Хакасияда соохтар пасталарынаң машиналар кӧйчеткені таныхталча. Ирткен чылда пу тусха 41 машина кӧйген. Пу чылда, тізең, республикаҷа 46 машина ӧртке кірді. Ӧӧн сылтағ — машина ээлері моторын чаап, чылығ материалларнаң тузаланчалар. Олох туста ӧрт ӱзӱрҷең тиріглернең орта тузалан полбинчалар. Соохтар турарынаң республиканың чол инспекторлары МЧС тоғынҷыларынаң хада чарыдығлығ тоғыс апарчалар. Пӱӱн Хардас городсар парчатхан чолда олар машиналарын тохтадып, огнетушительлер пар-чооғын сыныхтааннар. Олох туста водительлернің ӧрт ӱзӱрҷең тирігнең тузалан пілчеткені сыныхталған. Прай ла водительлернің ӧрт ӱзӱрҷең тиріглері хада нимес. Алай оларның тузаланҷаң тузы ирт парғаны пар. Андағларға штраф салылча. Че пӱӱн сизіндірігліг ле иділді. Андағларға штраф салылча. Че пӱӱн сизіндірігліг ле иділді. Мындағ сыныхтағлар тиксі Хакасияҷа иртчелер. Ӧрт ӱзӱрҷең тирігнең орта тузаланып пілчеткені посты арачылап халар, машина кӧй парбас. Паза чолда хыйалға кірген кізее полыс пирерге хабазар.